Televidentenan bon nochi, bon bini den e prome programa Hunto Nos Ta Informa. Mi nomber ta Sharin Doran, mi ta coordinador di prevencion na Centro di Hubentud y Famia. Caminda awe nos ta bay splica bo tur locual nos ta haci na Centro di Hubentud y Famia. Ta asina cu Centro di Hubentud y Famia ta consisti di cuater departamento cu ta haci trabou pa henter famia. Nos tin prome nos consultatiebureau cu ta Salud Hubenil, caminda nos tin e grupo di enfoke cu ta muchanan di sero pa cuater aña, pero tambe e muchanan di cuater pa diesnuebe aña. Na consultatiebureau nos ta trata e desaroyo di e mucha, e salud di e mucha, kico ta tur locual cu e mucha tin necesidad di dje den e edad aki, e parti di vacunacion tambe ta cay bao di Salud Hubenil. Banda di e parti di duna konseho, duna guia na mayornan den desaroyo di nan yu. Esei ta e promé departamento ku ora bo drenta akinan na Sentro di Famia bo ta topa. Banda di Konsultasiebureau i Salú Hubenil nos tin nos promé liña di kuido. Akinan nos tin trahadónan, family coach, nos tin gezinswerkernan ta traha. Nan ta esunnan ku ta risibí e persona ora e yega serka nos ku tin kalke petishon pa yudansa, ta sinta ku kualke problemátika pa ku su famia. Anto esaki por ta trata tantu adulto komo hóbennan ku tin kualke problema den nan desaroyo atrobe òf ku komportashon òf ku edukashon di e mucha riba su mes, nan por akudí na Sentro Hubentud i Famia i e promé liña di kuido ta esun ku ta atendé ku nan. Nan ta trata nan ta hasi un intake aki nan nan skucha kiko ta e problematika ku e famia ta sinta kuné, anto tambe hiba un trayekto di guia huntu ku e famia basá riba e petishon di yudansa ku a sali for di e famia. Tambe nos tin koordinashon di akogida pa mucha. Den esaki bo tin trahadónan ku ta atendé ku e diferente akogidanan pa mucha rònt Boneiru. ku ta duna nan konseho kon pa atendé ku nan personal, pero tambe kon pa atendé ku e diferente mayornan, eshonan ku nan ta sinta kuné relashoná ku nan muchanan ku ta bishitá akogida pa mucha. Dus nos ta para ketu na e parti di kalidat na akogida di mucha, kon ta atendé, kon ta trese kalidat tambe den e profeshonalnan ku ta traha riba e tereno aki, banda di duna sosten na esnan ku ta dirigí. E akogidanan pa mucha na Boneiru. Tur esaki basá riba e prinsipionan, e reglanan ku gobièrnu di Boneiru a stipulá pa esaki. E último departamento ku Sentro Hubentud i Famia tin ta Departamento di Sosten den Edukashon di Mucha. E departamento aki ta enkargá ku duna sosten na mayornan den edukashon di nan yu. Anto esaki na diferente forma. Nos ta hasié dor di Kombersashonnan individual, kombersashonnan ku famia, pero tambe dor di diferente kurso ku nos ta ofresé pa e diferente hóbennan aki. Bo por pensa riba kurso di seksualidat pa muchanan di seis pa nuebe aña, tambe nos tin di pa muchanan di nuebe pa diesun aña. Banda di Opstap tambe nos tin pa muchanan di un aña i mei pa kuater aña i di kuater aña pa seis aña. Tambe nos ta ofresé kurso di embaraso, pasobra pa Sentro Bíblico di Famia ta importante pa ta den kontakto ku famianan asta promé ku e baby nase pa nos chèk wak pa tur kos ta kana bon, duna informashon na mayornan kon pa atendé ku embaraso, kon pa nan trata ku e yu despues di embaraso. Anto ora tambe nos ta topa nan bèk na konsultasiebureau manera mas splika na kuminsamentu, kaminda nos tin un bista general Tokante di famia, anto ora tambe kiko ta tur lokual famia ta sinta kuné pa ku edukashon, guia i tambe pa krea un famia ku tin un bienestar haltu. Un parti tambe hopi importante ku Sentro Hubentud di Famia ta traha riba dje e parti di prevenshon. Nos ta traha hopi riba e parti kon nos ta prevení ku problemanan ta eskalá den famia. I tambe esaki ta ta bon pa nos trese dilanti den seshonnan aki tambe ke ta diferensia entre Sentro pa Hubentud i Famia anto ku Jeugdzorg en Gezinsvoogdij. Hopi hende ta konfundí e dos instansianan aki pasobra unu nos ta banda di otro. Ta hendenan ta pensa unda bes bo yega kinanan bo ta na e departamento di Jeugdzorg en Gezinsvoogdij. Pero ta un diferensia. Nos kada unu ta traha riba un área diferente. Por ehèmpel nos komo Sentro Hubentud i Famia. Nos ta trata ku e famia proble promé ku e situashon eskalá di tal forma ku lo mester bai na jeugdzorg en gezinsvoogdij. Dus nos ta trata na kiko ta e problematika ku tin den e famia, kiko nan ta sinta kuné, ke ta difikultatnan ku tin. Tora nos ta guia e famia, sea e mucha so òf e famia den su totalidat, ku e issue ku nan ta sinta kuné pa evitá ku mester tuma un stap kaminda nan tin ku bai pa tuma medidanan ku ta muchu mas fuerte, ku ta muchu mas severo pa ku e mucha. Nos tur dos instansia su meta prinsipal ta e seguridat di e mucha, pero no ta nesesario si bo trata situashonnan na tempu, si bo trata e parti preventivo di famia, bo ta evitá ku bo mester tuma medidanan muchu drástiko na kua bo tin ku saka un mucha for di kas. Dus nos komo Sentro Hubentud di Famia nos ta bisa nos ta e promé ke stap aki. Nos ta e pa bo, nos ta e pa yuda, nos ta e pa chèk wak kiko ta e problema, kon pa atendé ku e problema aki, anto kon nos por guia henter e famia pa evitá ku bo tin eskalashon. Anto pa nos esei ta hopi importante pasobra nos ta tratando riba e parti preventivo. Dus nos ta hasi esaki tantu individual. pa famia, pero tambe pa komunidat den su totalidat. Esei nos ta hasié dor di programanan di konsientisashon pa komunidat kompleto. Tambe nos ta bisa oke ta importante pa nos konsientisá komunidat den importansia di famia, importansia di guia bo yu, dun'el e amor ku ta nesesario, hasi investigashonnan promé na skol, puntra na skol ke ta pasando ku bo yu. No laga pa esaki Sali for di man anto kua nan tin ku mèld bo, por ehèmpel na un di instansianan. Tuma kontakto ku skol, chèk ke ta pasando, pero na kas tambe. Duna e mucha e guia di kiko e tin ku hasi, dun'é struktura, organisá bo famia, krea rutinanan, papia kla ku bo famia. Laga tur persona partisipá den tuma di desishon den bo famia te kaminda pa kada edat esaki ta posibel. Tur esakinan ta lokual nos ta duna. E mayornan den sosten den edukashon, kursonan spesífiko kon pa bo atendé ku tiner por ehèmpel, ku ta un dje problemátikanan ku hopi famia ta sinta kuné. Kon mi ta atendé ku un tiner? Kon mi ta atendé ku e kambio, e buskamentu di identidat di e hóben aki? Nos tin diferente kurso ku ta yuda bo komo mayor Kon pa bo hasi esaki? Di ki forma bo por hasiel e? Anto kon pa bo ta mas ku mama den e periodo aki ta amiga ku bo yu? Anto tur esaki ta yuda bo i ta yuda e mucha tambe den su desaroyo pa sa kon e ta atende ku tur e kambionan ke ta pasa den dje. I mesun kos tambe pa parti di seksualidat. Nos ta yuda bo papia ku bo yu over di esaki. Nos ta yuda bo tambe den parti di relashon di pareha. Si ta asina ku bo ta sinti ku boso no ta komprendiendo otro, Situashon ta birando tenso, no tuma hopi tempu, no laga esaki eskalá. Bo por bin serka nos, e ta simpel i e ta por nada. Simplemente bo ta bèl, bo ta traha un afsprak, anto nos ta skucha bo. Kaminda ta nesesario i bo permití nos, nos por envolví tambe otro partnernan ku nos tin den vèlt pa yuda bo pa asina huntu nos duna bo e servisio mas optimal posibel. Sentro Hubentud i Famia ta keda pensa ku e famia den su totalidat ta importante. No solamente e mucha, pero e mucha i su mayor, pasobra e mayor tambe nos tin ku wak su bienestar. Nos tin ku, nos tin mester di mayornan ku tin un bienestar haltu, ku tin un kalidat di bida haltu. So una bes ku tin esei, bo ta haña tambe ku e mucha por risibí un mihó trato den kas i tambe ta wòrdu guiá, kuidá na e forma korekto. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon bini bek den nos programa Hunto Nos Ta Informa. Sentro pa Hubentud i Famia, den koperashon ku Direktorado Komunidat i Kuido, ta presentá bo e programa Hunto Nos Ta Informa. Ami ta Sharin Doran i lo mi bishitá diferente instansia i organisashonnan na Boneiru pa informá bo tokante nan servisio i kua ta e efekto di Covid 19 riba nan servisio i kliente. Instansianan invitá ta Mental Health Caribbean, Jeugdzorg en Gezinsvoedij Caribisch Nederland, JGCN, Yudansa pa Víktima, Kuerpo Polisial Hulanda Karibense, Grupo di Trabou Violensia Doméstiko, Abuso i Negligensia di Mucha, Desaroyo Integral di Bario Ibo, Sentro pa Hubentut i Famia. Huntu nos ta informá, sintonisá nos tur djaweps di mitar shete pa shetor aki na Dutch Caribbean TV. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Televidente nos a para ketu na kon Sentro Hubentud i Famia a atendé ku Covid 19. Nos diferente departamentonan kada uno a tuma medidanan ku ta nesesario ku nan por sigui hasi nan trabou anto di forma ku e komunidat ta haña e servisio ku tin mester. Nos departamento di salú hubenil, e departamento aki ta traha awor aki na un manera adaptá. Na momento aki si bo tin mester di e departamento bo ta yama nan na 7015258, bo ta traha un afsprak. Anto riba afsprak e ora bo ta bini pa evitá ku den nos sala tin un kantidat di persona ku ta sinta warda riba nan turno. Na e momento ku bo yama nos na 7015258 ku nos traha un afsprak ku bo nos ta pidi bo pa bo ta na tempu. Di moda ku e persona ku ta sigui no tin mester di topa e persona ku ta sinta den sala di moda ku bo ta un grupo grandi di persona huntu. E distansia sosial nos ta tene nos na e regla aki. P'esei nos ta pidi tur hende pa ora bo ta bishitá nos, sigur Constatiebureau pa bo tene kuenta ku esakinan. Vakunashon na Constatiebureau ta sigui normal, pero e vakunashonnan naturalmente ta sosodé tambe riba afsprak. Na momento ku ta un famia ku ta bisa, bo sa tin algu ta pasando ku mi baby, mi mester di konseho riba esaki, Tambe bo por yama e mesun number, 7015258, trese bo preokupashon dilanti, nan ta guia bo na telefòn. Den kaso ku nan sinti ku ta nesesario ku mester tin un face to face kontak, ku mester papia ku bo personalmente, tambe nan ta traha un afsprak pa por hasi esaki huntu ku bo. Tambe nan ta duna konseho mesun kos riba alimentashon. Mende kalke un dje servisionan ku normal bo ta bini akinan i bo ta haña serka nan, Awor ki bo ta esaki via di telefòn, ku esepshon natural di e vakunanan ku ta sigui normal. Esei ta e e medidanan ku Consultatiebureau a tuma pa e periodo aki. Te ki tempu no ta konosí ainda. Tur kos ta dependé di e reglanan ku gobièrnu pone. Na momentu ku esakinan kambia, naturalmente e servisio di salú hubenil tambe lo kambia. Banda di esei nos tin nos promé liña di kuido. Akinan tambe nan hasi adaptashon pa ku e distansia sosial. Akinan tambe via di telefòn bo por yama, nos tin e liña di yudansa tambe ku ta 7015257 ku tur hende ku tin mester yudansa, mester di informashon ke ke sa, kiko presis e tin ku hasi, unda e tin ku bai, pa kua servisio, pa kua tipo di yudansa, na unda, serka ken. Nos ta hasi esaki den e promé liña di kuido. Asta akinan tin e oportunidat pa nos intermediá den kasonan ku bo ta sinti ku por ta bo no a wòrdu skuchá òf bo ta yama un instansia anto nan no ta atendé bo, bo no ta sinti ku bo a wòrdu yudá, tambe nos ta intermediá entre e instansia i bo persona. Bo ta yama nos, nos ta chèk kiko ta e situashon, tin bia nos tin e informashon kaba pasobra nos tin bastante informashon ku nos ta tuma di kada un instansia sosial. Pa na momento ku un persona yama, nos tin e informashon ku tin mester. Den kaso ku nos no tin'é, nos ta buska e informashon pa bo. Si bo ta sinta ku tambe preguntanan ku tin ke ber ku asuntunan relashonal, tenshon haltu den kas, ku por ta situashon ku dor di e medidanan di covid por presentá den bo kas, tambe nos ta skucha bo. Si e kaso no ta asina agudo, nos mes ta guia bo. Den kaso ku nos sinti ku e situashon ta unu hopi tenso, un eskalashon haltu, nos ta bisa bo tambe, nos ta referí bo tambe na instansia ku por yuda bo den esaki pa bo por atendé e situashon atrobe pa evitá eskalashon den esaki. Banda di esei, e promé liña di kuido t'ei tambe pa yuda bo. Den kaso ku bo tin un situashon di krísis, ku bo yega serka nos, nos no ta keda sin atendé bo den e promé liña di kuido, pero naturalmente nos mester tene kuenta ku distansia sosial i nos lo atendé bo, pero pidi bo mesora tambe pa bo tambe tene den esaki i si ta si ta nesesario sigui tambe ku e guia via di telefòn. Banda di nos promé liña di kuido nos tin tambe akogida pa mucha. Akinan tambe e atendementu ku e parti aki tambe ta sosodiendo na distansia. Tin numbernan di telefòn, mesun kos ku bo por yama atrobe, anto bo ta duna bo keho, bo pregunta, bo algu ku bo ta sinta huntu kuné ku tin ke ber ku akogida pa mucha, nan ta atendé bo na telefòn. Den kaso ku ta nesesario, nan lo bishitá bo òf lo traha un afsprak ku bo, sea serka nos mes akinanan òf na kalke un di e akogidanan pa mucha. Por ultimo nos tin e Departamento di Sosten den Edukashon di Mucha ku tambe a adaptá su servisio. Akinan bo ta haña e liña di yudansa ta esun ku ta traha muchu mas ku e departamento aki. E departamento aki ta trata ku e hóben pero e ta trata ku e famia tambe den su totalidat. E ora kalke un departamento di nos ku bo tin mester bo por yama. Anto spesialmente e departamento sosten di edukashon di mucha. Akinanan tambe nan a adaptá, nan ta trahando na distansia, bo bèl number di telefòn, pero atrobe den kaso ku e situashon ta di tal índole ku mester tin un kombersashon personal, tambe esaki ta posibel. Bo ta presentá serka nos akinan, nos ta guia bo kon nos ta bai atendé bo teniendo kuenta ku e distansia sosial. Men di tur e servisionan ku nos tin. Te ainda, te ki dia e kambio e kambionan aki ta vigente no ta kla ainda. Nos tambe ta depende di desishonnan ku gobièrnu tuma. Anto segun esakinan nos tambe ta adaptá. Pero por lo pronto esaki ta e forma ku Sentro Hubentud di Famia ta trahando, dunando e servisio na distansia pero ta einan huntu ku komunidat pa lokual e tin mester. Nos diferente kursonan, e kursonan aki por lo pronto nos a pone nan riba un pousa. Pasobra atrobe nos tin salanan ku ta limitá na e kantidat di persona ku bo por tin den dje. Anto esei a pone ku nos a disidí pa por lo pronto pousa e parti di duna kurso. Pero mas den transkurso di tempu ku ta pasando tambe nos lo bai wak kon otro, di kua otro forma nos lo por sigui duna e diferente kursonan, tantu esnan pa e muchanan ku ta e kursonan di seksualidat ku hopi hende ta pidi p'e. Nos tin un lista largu p'esei. Dus pronto nos lo bisa boso si nos ta sigui, kon nos ta bai sigui ku esaki. E ta konta mesun kos tambe pa e kurso di embaraso, ku tambe nos tin un lista largu p'e, pero nos tin bai wak pa seguridat di tur hende si nos ta sigui e kurso aki, den ki forma nos ta sigui kuné. Anto asina ta trata e diferente otro enkuentronan ku nos tin, nos gruponan di kòmbersashon. Tambe awor aki nos a pone nan riba pousa. Pero den un futuro hopi serkano nos ta trese dilanti den publisidat kon nos ta ban sigui ku e diferente gruponan di kòmbersashon aki òf si por ta nos tin ku hasié na un manera diferente pa asina tòg duna e komunidat lokual ke tin mester. Dus asina tambe e departamento aki ta hasiendo tur loke ke por na maneranan diferente. Nos tin un normal nobo manera nos ta bisa awendia tokante di servisionan ku kada instansia ta duna i mesun kos tambe Sentro Hubentud di Famia tambe tin e reto aki su dilanti buskando kon ta e mihó manera pa sirbi komunidat. Ke mende e parti di traha tambe den den koperashon ku otro instansianan meskos ku e programa aki huntu nos ta informá ku ta huntu nos hasié pasobra nos a mira e importansia di informá bo laga bo sa Kiko ta lokual nos a kambia, kon nos a kambia esakinan i kaminda no ta nesesario tin instansianan ku no a trese ningun kambio pasobra esaki no tabata nesesario. Pero kaminda si, Nos a splika, nos a trese esaki i despues di e programa aki lo bo ripará nos ta bishitá diferente otro instansianan kaminda nos ta ban chèk si kanan tambe kiko a kambia, kon el a kambia, kon nan ta hasiendo, kon nan ta trahando, ki ta e normal nobo pa kada un di e instansianan aki. E ta un serie di shete programa kaminda nos ta bishitá shete instansia kaminda nos ta chèk si kanan kada unu kon nan atendé ku esaki. E programanan aki lo pasa tur djaweps di mitar shete pa shetor. Dus no keda sin sintonisá nos programa. Huntu nos ta informá.